Десятый класс куы фӕдӕн, уӕд базонгӕ дӕн диссаджы адӕймагимӕ. Хуынди Бутаты Ефим. Цардис бирӕ зӕнджы. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдон баззадтӕн, сабыргай-сабыргай ахуыр кӕнын райдыдтон. Фыццаг мын дзы дыууӕ мӕйы вообще дӕр ницы уади. Ефим мӕнӕн уыди куыд хистӕр ӕфсымӕр, куыд мӕ фыд, мӕнӕ куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ. Ахӕм сыгъдӕг уд, хотя бы ӕрдӕг не ппӕтӕн дӕр куы уаид, уӕд зындзинад цы уый нӕ зыдтаиккам. Мӕ бабушкӕимӕ иуафон гыццыл фӕхыл дӕн, мӕ йемӕ дзыхӕй дӕр нал дзырдтон. Мӕ иуафон афтӕ рауади мӕ йӕ рӕзты Ефимимӕ фӕцӕйцыдыстӕм. Мӕ йӕ уый нӕ зыдта, мӕ бабушкӕ уый. Мӕ йын салам радта. Ӕз та мӕхи хъуыддӕгтыл гъуыдтон мӕ дарддӕр фӕцӕуын. Мӕ гуцъо куы аздыстӕм, уӕд ӕй фӕрсын зӕн бамбӕрста йӕ зӕн чи уыди, уый. Мадам, на, уже ныджӕн мӕ бабушка уыди. Мадам салам цӕм нӕ радтай. Ӕз афтӕ ма афтӕ, нӕ цӕуылдӕрты феспор стӕм, зӕгъгӕ. Уыцы изӕр мын ницы загъта, фӕлӕ дыууӕ бон фӕстӕ бадӕм, чай цымӕм, мӕн афтӕ, дам дӕ худинаг нӕу, мӕ цӕй тыххӕй. Ды дам молодой лӕппу дӕ, уый дӕ дадам зӕронд ус, кӕимӕ дам тох кӕныс? Уый дам лӕгдзинад нӕу. Бирӕ мӕм фӕдзырдта. Ома хылгӕнгӕйӕ дӕр уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ куыд ахуыргӕнӕг, куыд хистӕр ӕфсымӕр, афтӕ. Ома ахӕм ныхас. Дыууӕ боны фӕстӕ мӕхӕдӕг как раз мит ӕрбарыди. Мӕнӕ дзургӕйӕ бацыдтӕн, бахостон, мӕн бабушка ракасти, дам, цы дам кӕныс? Мӕ миттӕ ныххафон. В общем, фӕхъуыр-хъуыртӕ кодта, фӕлӕ мидӕмӕ бацыди. Мӕ ӕнӕдзургӕйӕ миттӕ ныххафтон мӕ ацыдтӕн. Рӕстӕг рацыди мӕ мын афтӕ. Фехъуыстон, дам, ӕй уыдтӕ уым. Ома дӕ бабушкӕмӕ бацыдтӕ ӕмӕ, дам, лӕгдзинад, дам, ё-иу. Нӕ, дам, дӕ фӕндыди, фӕлӕ, дам, бацыдтӕ ӕмӕ бакодтай. Кӕд, дам, мӕсты дӕ, уӕд, дам, дӕ дзыхыл хӕц. Рӕстӕг, дам, рацӕудзӕни ӕмӕ, дам, сабыр уыдзынӕ. Мӕ дӕ тӕвдӕй цы взӕр фӕдзурыс, уый, дам, уже фӕстӕмӕ нӕ райсдзынӕ. Мӕ, дам, ӕуыл ахъуыды кӕн. Ӕз мӕхи амондджын адӕймаг нымайын. Афтиддӕр ма мӕнӕ Ефимимӕ Хуыцау кӕй сымбӕлын кодта, афтиддӕр ӕй тыххӕй. Кӕддӕр ахӕм ныхас фехъуыстон: «Спешите восхищаться человеком или упустите радость». Ефим фӕзиан уӕд, уӕдмӕ уыцы ныхас не мбӕрстон. Афтӕ уыди мӕ дӕр заказтӕ афойнагыл нӕ бон уыди скӕнын. Мӕ-иу сӕвгӕттӕ дӕр баззадыстӕм. Мӕ мӕнӕ через себя кӕй фӕзӕгъынц, усагау, афтӕ-иу мӕ фӕндыди бакӕнын, цӕмӕй мӕ хъуыддаг рӕстмӕ куыд ацӕуа, фӕлӕ лыг тагъддзинад нӕ уарзы. Афтӕ-иу рауади, тагъд-тагъдӕй-иу скодтай, нӕ? Уӕддӕр-иу кӕнон пецы атыдтаид, кӕнон-иу хусгӕнгӕ. Айдӕр ма ахуыр кӕны лыг йӕхӕдӕг. Алыгъуызон вӕййы. Мӕнӕ зӕгъгӕ райстай мӕ куыд у, афтӕмӕй йӕ сцӕттӕ кодтай, афтӕ нӕ уайы. Кӕм дзы фӕхъӕуы змис бафтауын. Уый тыххӕй ма хусгӕнгӕйӕ атоны. Змис та йӕ уже нӕ уадзы тонын. Ӕнӕуый нӕм мӕнӕ Фиагдонырдыгӕй ис сау-сауид лыг. Мрамор куыд у, ахӕм. Фӕлӕ йӕ куы басудзай, уӕд та вӕййы сырх цвет. Ахӕм дӕр ис. Фыццаг мӕнӕ ахуыр кӕнын куы байдыдтон, уӕд куыстам бирӕ зынджы цы лыг и, уыцы лыгӕй. Ӕртӕккӕ мах кусӕм Заманхъулы Гончарныйӕн цӕуы иу дӕр мӕ иннӕ дӕр, фӕлӕ ацы заливкӕтӕн Заманхъулӕй цы лыг фӕласӕм, уый нын ӕнцондӕр кӕнинаг у. Афтӕ исты кусӕг куы бахъӕуы, уӕд уал мӕнӕ зонгӕты бафӕрсын. Кусынмӕ рӕвдз у ӕви нӕу? Лентяй, не лентяй. Ног адӕймаг ӕрбацӕуы, уӕд ӕй хъӕуы сахуыр кӕнын. Уый тыххӕй ма дзы бирӕ нюанстӕ и. Фылдӕр, конечно, гончарный кругыл бирӕ интересно. Ай у производство. Фӕлӕ мӕнӕ къухӕй, именно къухӕй цы у конд, уымӕй хуыздӕр ницы и. Куыст дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд хорз кусӕг дӕр нӕ уыдзынӕ. Райгуырдтӕн Мӕхъӕлы Наурский станицӕйы. Уый фӕстӕ, ну, мӕ мад куыста Цӕцӕны. Уым фӕрынчын дӕн. Видимо, мын то ли климат нӕ бӕззыди, то ли цы, ӕмӕ мӕ бабушкӕйы хо ардӕм рахуыдта ӕмӕ йемӕ схъомыл дӕн. Фыццӕгты мӕ фӕндыди фӕстӕмӕ, фӕлӕ фӕстӕ уже ам сахуыр дӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уже ам ӕмбӕлттӕм фӕзынди мӕ скъолайы мидӕг дӕр, ӕнӕуый дӕр. Ис мын фондз чызджы, се ппӕт дӕр фӕнды мӕ фӕндагыл ацӕуын. Хистӕрӕн уже цыдӕртӕ уайы сабыргай. Ну, иннӕтӕ нырма гыццылтӕ сты, ӕмӕ фӕлӕ сӕ цалдӕр хатты ардӕм кодтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕмӕн дӕр йӕхи фӕндаг уыдзӕн. Уый уӕлдай нӕу, чи цы куыст кӕны, уый. Главное, адӕймаджы цӕсгом ма сафӕнт.